Nkauj Nav, tag kis no kuv twb kuas tuj ntxhuav moog kwv tawg los mas, es kuv khu Ntxwg Voom ntawd moog tom hav lav lais tsob tij. Tuj ntxhuav, tuj ntxhuav, ib hom txaus tuj ntxhuav, kuv tsis xav ntsis koj tuag. Thaum ub peb mob tib txwm txaus noj, koj txawm yeej coj niag los thoj. Koj xav qhov no peb lub neej ua niag pib li twb yuav pluag, koj teb kuv xaiv qhov xav. Nkauj Nav, tuj ntxhuav nam txawm tuag tau ntxuv, thaum mi mi kuv li, es tub tsi muaj leej twg thoj. Kuv xav tas tsi muaj leej twg thoj ces peb lav coj niag luag thoj, ua peb li leej tub. Koj hais ntxiv, koj no hais tsis xav hais kuv txiv txij yug tub kiag yog ha? Koj yug ib tug ntxhais rau koj ntag ha? Tias li kuv txiv nej txhob tau ntxhais, koj txiv koj txiv tham xab tsis tau kuv, vim tias kuv txiv txij yug tub na moog peb tug moog. Tuj ntxhuav, tuj ntxhuav, ib hom txaus tuj ntxhuav, kuv tsis xav ntsis koj tuag. Thaum ub peb mob tib txwm txaus noj, koj txawm yeej coj niag los thoj. Koj xav qhov no peb lub neej ua niag pib li twb yuav pluag, koj teb kuv xaiv qhov xav. Koj txiv tham xab tsis tau kuv los txhob quaj hais tias kuv txiv txij yug tub na moog peb tug moog. Txiv ntxawm, kuv txawm xws li Meej ib leeg tub, txawm has tas nub qaab Meej lug tuaj khwv tsis taug los, kuv los txawm ua ib txoj hlub.